Yo chawai lo pini la pescar to long ke ahan hedi ke chawai lo yo ala mange athe me pik an lai ke la broccoli lo yo athe lang me pik an ampar la ta broccoli lo pini chawai lo la cabbage lo la silai kadu ke kuna lo ke la so pescar to long lo la se pescar to long me pik ala mange hedi senale tami cho ek tame pen bozar chemical har ajat harta pinangne chainong hi pen lok tame the la hai ke na non si la dabang ne non si the lang la non phi ke tum lo la hai fish ka tunong side lo bare la pini chawai lo bare non la hai du thulang la hai ap ko sab so bichet chatlang la tum non si ke the lang la hai stame jo la fish ka tunong la hai fish ka tunong side lo pen athe na tumangi bichet chatlang baklang po dung pen la hai ke non si ke the lang la hai ke simi o la mange har ke chemical har pi pe de ta chok la chainong hi bi hi pen lok le la hai le pi stame the po cholong po la pen test bang e do pik ji la ili hem ke bozar har ke war masi war we man di yo la hai ke apu mi o yo la hai ke non la hai non si the bom la da ke bi hek la kadu e fish carton no sende lo la da the ta no non ke pen chwai me po ai ke si alamang ke me pik fish carton no so emo nang ne okay kadu e fish carton no pen non ke best pini ke vai ke la so carton no men si ke vai lo dak men si ke vai lo la no the mo chon to la pare jo la dak ta do la pare la hai long mang ni le aprang फूलकोबी la pen la broccoli la hai ki edim lo non e lap lo phulap lo athe dal long athe o non da isi ke bes du thula ai ka la lo la mang ke la pen jo box ta mi lo la hai ke box ta mi lo mi o lo la hai ke